29. september 2024. Me oleme Kalevi spordihallis, käimas on Tallinn Open 2024. Minu vastas on Jelena, Eesti Poksiliidu peasekretär. Kuidas on läinud? No eks ikka läinud on alati keeruliselt, kuigi 10 aasta jooksul on neid üritusi korraldatud küll ja minu arust on tegemist praegu 30. üritusega, sest me teeme ikka neid päris palju, vähemalt 3 aastas ja 10 aasta jooksul said neid korraldada, aga ikkagi närv on alati sees. Nii et korraldajad on samamoodi pabinas ja peavad säilitama külma närvi nagu sportlased. Seda kindlasti ja õnneks mul on väga hea tiim, korraldustiim ja ma saan loota nende peale ja kuigi tööd on palju, mul on suurepärane meeskond ja tänu nendele meil alati õnnestuvad need üritused tipptasemel. No siin on korraldustiimis on ka mitukümmend inimest, kes kõike seda tegelikult just sportlaste ja spordi pärast korraldavad. Kas vastab tõele, et täna aastal 2024 ka veel ei saa sporti ilma vabatahtlike abita teha? Kindlasti mitte. Selle turniiri korraldusse on kaasatud kuskil 30 tõmkonna liiget, seal hulgas kohtunikud, sekretariaad ja vabatahtlikud. Kindlasti ilma boksi arvastajat, et selline üritus ei ole võimalik korraldada. Samas on siin ka väliskontroll või nii-öelda järelvaataja. Rääkige palun sellest ka veidike, mida see tähendab sellele boksi võistlusele? Ja tõsi küll, et esmakordselt nüüd viimase vähemalt 10 aasta jooksul, et oleme korraldanud seda üritust Euroopa boksi föderatsiooni turniirina, A-kategooria turniirina. Me oleme sisse lülitatud UBC kalendrisse ja sellega kaasnevad muidugi teatud korralduslikud momendid, et meile on saadetud siin supervisor ja me peame olema väga korralikult ja näitama oma parimad taset. Ma nii väga tahan teada ja ma usun, et kõik meie vaatajad ka, mida tähendab väga korralik olemine, mis peab olema teistmoodi, et me vastaksime nendele kriteeriumitele? Tegelikult me oleme alati pidanud väga korralike võistlusi, alati meie kohtunike tas on olnud tipptasemel ja lisaks sellele meile on kaasnenud ka teatud aruandluse kohustus, et kui enne me oleme nagu piirnenud sellega, et kõik need aruanded me esitame, siis nagu kommunikeerime nagu meie ettevõtte siseselt, siis nüüd on natuke tulnud juurde seda bürokraatiat, et me peame iga päevaselt esitama siis raportit UBC-sse ja nüüd nii kui see võistlus on läbi, et me peame siis koos supervisoriga koostama ühte suuremat raportit ja esitama seda Euroopa konfederatsioonile. No praegu on käimas finaalpäev. Kuidas läks eestlastel reedel ja laupäeval? Fjodor Kamanin, kellele paljud pöialt hoiavad ja silmadel peal hoiavad, temal läks hästi, sai edasi finaalidesse, kõigil mitte nii hästi. Mul on suur õmme, et sellised nimekamad boksijad on ikkagi pääsenud finaalidesse. Näiteks finaalides on lisaks Fjodorile ka Anton Vinogradov, kes on mitmekordne Euroopa pronks. Samuti on ka Eesti nimed. Ei ole ainult venelased meie spordis, et õnneks on ka Eesti seas, eestlaste seas on meie boks populaarne, et Henri Kermotinov on finaalidesse jõudnud, Leon Kermas, et soovin neile kindlasti tabavad kätt ja tugevad närvi. Ja mul on hea meel tõesti, et see kord meil on väga tugevad vastased, välismaa vastased, et tõsi küll, et mõned Eesti sportlased ei pääsenud finaalidesse, aga seegi poolest on tegemist hea kogemusega sportlastele teha siis oma vigade parandust. No räägime lõpetuseks natukene naistest ka. See pink või punane vaip, kust siis need noored ja täiskasvanud boksijad ringi tulevad. On päris pikk, aga seal on valdavalt noored mehed ja mehed. Kus on naised? Tõsi küll, et me juhendi koostamisel me ei lülitunud koheselt naisboksi siis võistlustesse, vaid me andsime võimaluse siis anda üles sportlastel teatud kaaludes, teatud vanusegruppides, et leida neile vastaseid. Et paraku leidus vastaseid ainult minu teada üks paar on finaalides. Et tõsi küll, et meie naissportlaste seas võib-olla ei ole boks niivõrd populaarne, aga positiivne on selle juures see, et nii kui mõni Eesti tütarlaps astub boksi sektsiooni siis ja tõeliselt näitab seda soovi boksiga tegeleda, siis ta on kohe ka tulemuslik, et sest meil on mõned sportlased, naissportlased, kes on käinud Euroopa meistrivõistlustel ja nad on olnud väga resultatiivsed, et meil on
umbes 4 või 5 medalit, mis on viimase 10 aasta jooksul toodud just meie naissportlaste seas, et ma pean seda arvestust 10 aasta nagu jooksul, sest just nii kaua ma olen olnud seotud selle spordiga ja õnneks selle ajaga on meile hakanud ka tulema medalid ja seal hulgas ka naiste seas. Aitäh ja me rohkem teid kinni ei hoia, saate korralduslike küsimustega edasi tegeleda ja noh, nagu te kuulsite juba kindlasti tulised matsid juba käivad ja nii nagu päev sisse juhatati higi, veri, pisarad, nii rõõmu kui kurbuse omad täna siin Kalevi spordiallis ja jõuad veel kohale tulla. Õhtul umbes 8:00, jah? Ja seda on alati raske prognoosida, aga umbes arvestame kuskil nii peaks olema. Ja. Aitäh! Aitäh teile!